kwchwng mangpili kasai phaikha, abo haino nogo achugwi haino ereng ereng tongyawi, obo haino jaga jumi tongkha hwnkhe mwkhwtwng chakhwtwng khwlaiwi rang puisa ajimung khwlai mano. Obo haino rang ri biyal wng tongnairok jaga jumi tongkha hwnkhe norok mwkhwtwng chakhwtwng khaiwi bebakno khwlai mano, yathek yak tongo, yak tongo, bebakno tongo, nino ajiwi kahamni lama yapri barogwi mano. Obo haino kunu chinta kwrwi, uanamung kwrwi khwlaino rang ajimungni lama belai kheno phunugwi tongo. Takhuk Bisu Kumar Debbarma, Belbari RD block bai khe khopjak Basiram kami hinwi sinijago takhuk Bisu Kumar Debbarmani thai. Abo haino mwkhwtwng khwlaimani khira, monphol tei moso, chakumra rok kaiwi bo rang puisa ajiwi tongjajao. Obo haino nok nukhungno bebakno ajimungni bisingtwino kwchwng mangpili khwlai tongjajao nukhungno. Obo haino bwsa bwtwino rwngnok rogo porirwi tongjajao. O rang baino obo hai mwkhwtwng phosol khwlaiwino bisi brum brumno obo hai khe phosol khwlaiwi hati rogo tikhlaimani nukjagwi tongo koktwmao. Obo haino tamo kok saka khwnai naidi. Ani mung hwnkhe Bisu Kumar Debbarma, Belbari RD block ni under o Basiram kamini. Ang o jaga kaikha, khira kaikha, alu kaikha, moso kaikha, tai chakumra kaikha. Ang o je mwkhwtwng bai no ani poribar to ang choliwi tono, ani bwsa khoroktham bwrwi rok mamang, ang obo hai kheno kisa kisa ajiwi nai cholirwi tono ta ani nukhungo. Ang salo bisi ang phano 10 hoite 1200 taka income khai tongo daily. Tei je emni oro achugwi phalma hwnkhe ang 40 taka khe phalo. Paikari rwikha hwnkhe iko 20 taka, 25 taka, obo hai khe rwo. Hambai. Hwnkhe ang obono bwskangni je naharmung, hai khe ba je khlaiya takhuk tei bukhuk songno bo koinani muchungo. Haidi ang hai kheno norokbo jotono yakung yakungo chwng seleya karwi chini nukhungno cholina bagwi chwng mwkhwtwng khailaiyano, tai chwng khira kaikha hwnkhe chini bisi yaphano chwng komse kom 1200 daily chwng khlai tongmano. Aboni bagwi joto luku hai khe ba joto jaga khlai tongnai, magwnang khlai tongnai rokno ang koinani muchungo obono. Haidi chwng khira hai khe ba tormus, hai khe ba mogodam, hai khe ba chwng chakumra bosok phalwi bo aji mano, hai khe ba chwng moso phano phalwi aji mano, haino tongya karwi chwng mwkhwtwng khaiwi ajilai mankha hwnkhe ba chwng belai kheno chao.